¿Es todo? Sí, no falta ni más ni menos. ¡Qué gentil de tu parte! Estaba con el pendiente de ir a molestarte con Grail. Bien, que lo disfrutes. Sucio Goblin, era todo mi aguinaldo. Esta fiesta de la montaña estaré sin nada de dinero. No pudo haber esperado unos meses más. Vaya que si son malas las deudas. No, gracias. No quiero que me lean la mano. Tú debes ser Sam. ¿Qué? ¿Cómo sabes mi nombre? Hace muchos años, un joven como tú pidió un deseo. Que todo fuera perfecto. Un mundo maravilloso. Donde reinara la rectitud. Donde la pobreza fuese quebrantada y la esclavitud escasa. Un mundo ideal para vivir como los dioses. Un estado de exaltación en el Diria. Y por lo que veo, no funcionó. El joven revertió el deseo, luego de ver con sus propios ojos lo que el mundo se había convertido. ¿Y en qué se había convertido? En el final de las buenas obras, de dar gracias, la alegría, la bondad, la serenidad del gozo y sobre todo en el último día de dar gracias. ¿El último día de dar gracias? ¿Y qué tan malo puede ser eso? Después de todo, nadie necesitaría de nadie y todo fuera perfecto. ¿Estás seguro? ¿Te has escuchado? Claro, el mundo donde no existiera el mal sería mucho mejor, ¿no lo crees? La maldad es el error más común de todos los seres de este mundo. Retirarlo resultaría caer en un estado de soledad. Si nadie necesita a nadie, finalmente lo único que ocurriría sería estorbarnos los unos a los otros. Sí, una escala de poder donde reine el que se considere mejor que el otro. Recuerda que muchos de los déleos del cielo han sido arrastrados de sus reinos dorados gracias al orgullo de sus corazones. Pues bien, la perfección después de todo no es tan perfecta a como lo imaginamos. Finalmente, siempre habrá algo que siembre diferencia. Es por eso que aquel joven lo comprendió y retiró su deseo. Abrazó fuertemente a su familia y amigos. Allí pasó un invierno lleno de alegría y reflexión, valorando lo que actualmente se vive. Comprendo que la perfección no existe. La perfección es la expresión más sublime que nos engrandece a ser mejores. Lo entiendo. Feliz época, querido Sam. ¡Feliz fiesta de la montaña! Oh, desapareció. Me pregunto quién habrá sido.
¿Con quién hablas, mocoso? ¿Otra vez con amigos imaginarios? No, te prometo que había una mujer alta, extraña, se desvaneció. Hablaba de la perfección y los deseos. Bla, bla, bla. Te voy a presentar a una chica de mi club. Es obvio que necesitas convivir no es necesario. más.